Spirit. Montaya Kopatos. My personal person, the omnipresent God. Sithandwa senhliziyo yami. Hola matho. Isana mayetha. Kuza mathukarela. Mozatha phaya etho. Kela mathia na pathaya. UJehova nyanga lemithi khona yakhawuleza. Sonene name. Masibonge, singahlala phansi. Bulele kwingwevu zam, ngingumntwana nje. Bulele kotata, umama, executive nje fraternal. Bulele kutata welikhaya, simphende izandla ezikhulu uReverend. Hallelujah. Sibulise nakumama, asimphele izandla mamama. Hallelujah. I'm so much honored and also ngithobekile. Amen. It's not easy to stand here. Bekukuhle izolo utata welikhaya wangathi uzohamba emhlabeni. The way ebekazula ikhusela uThixo ethi asingene ngoba kuyangeneka. Ngamhlebeze ngathi, "Hey, hey, hey, hey." Sikwenza ngolu hlobo. Haleluya. Ngiyabulela ke izingwevu zami uvumela umntwana omncane ame phambi kwenu. Ingalinge ngophule izitsha ezihle kangaka. But ukhona uMose onokwazi umthuma yohlangula amaSirayeli. Now ndine problem ngalamaSirayeli. Ane blessing angayazi. Hallelujah. Anemfihlelo enkulu abangayazi. Now God is busy communicating with Moses. Uthi, "Go and remind them that they've got a land that they need to go. Bahambe bawungena kulo. Begin to explain the riches abanazo kwela lizwe." They are busy celebrating their life eJiphutha. They are busy badla amanzi eslavery. They are busy badla ukutya beslavery. Please, my son Moses, go and deliver my people. Go and rescue my people. Akobahlangula ngoba baluhlazo. Man bajonge emazulwini. They don't deserve to stay in that city. They don't deserve to stay in that poverty. They don't deserve to stay in that situation. Please, my son Moses, I am sending you, giving you an authority, giving you an assignment. Ndikunikeza igunya. Go and free my people. And then lithi iBhayibhile Moses wabuza umbuzo. "Why, God, do you send me? Ababantu abanje." Uyabona sizinkokheli banzima abantu esibakhokhelayo. Why do you send me kubantu aba-stiff necked? Uyabona umuntu intamo eqinile ingathi ifakwe insimbi. Ndizokhupha loo ntsimbi ke namhlanje. By fire, by force. Hallelujah. Ithi inkokheli ndifuna sijike apha umbonelo umzalwane uzothatha i-20 years ujike. Uthi they are stiff naked, badinga ioli yasemazulwini, badinga uMoya oyiNgcwele. Go and call my people, Moses, bayafuneka. Balukhuni, baqinile, abeva. Ukumbona umzalwane ongavayo, uba angathetha naye ubheka ngapha, angakhuze njengomkhuzi, uthi uyamqaphela, but iBhayibhile lithi ukhuzo lothando luyakha. Ma umkhuza awuzumbona next Sunday ngoba wena umkhuzile. Ma umkhuza ngomnikelo wakhe, uthi ufama ufuna umnikelo wakhe, kodwa uthandaze phezu kwentloko yakhe, wafumana ipromotion, but now xa ufuna uphatheka uthetha ngawe stiff naked. God, why do you send me? Leave your family. Leave whatever you have. Aba-understand abantu esibakhokelayo. We have sacrificed our family. We have sacrificed into ezisithendayo. But if masiphelele apha, but asiphelelanga lapha. We have listened to the command from above. Uba masihambe siyobalanda abanxilayo. Masiyabalamba abaphelelwa yimitshato. Moses, God, leave your career. Leave your family. Go uyobarelease. Hallelujah. I believe nawe namhlanje uzophuma uphumile elizweni lokuhlupheka. Uzophuma apha kule ndawo uphumile eJiphutha. Uzophuma apha namhlanje uphumile elizweni lesuffering. Nkosi, akathethanga naye kayi-one uThixo noMose. Umcengile uThixo because bayathandana, bayacommunicatana, bayatyana, bayadlana, banye noThixo, bayacengana. Bangapha abantu abazothetha nothi bacommunicate noThixo, babe banye, bathi wena Thixo nguThixo wam, wazama phakathi am namaphandle am, waziinwele zam, wandicreata ndafana nawe, ndinguwe uqobo, ephuma emlomeni wam kuphuma ilizwi lakho uqobo. Ufuna ntoni? Ufuna ndithini? Ndenze njani? Haleluya. Yayinjani i-communication kaMose noThixo? Akajonganga crowd Mose, uba ndijonge bangapha abantu abe endizobalanda. Akajonganga uba bayi-5000, akajonganga uba bawuphuma kwii-screens, akajonganga bazophuma ethelevishini. Into yakhe yi-relationship, the connection yena noThixo. Akajonganga uba yimali nengenayo, akajonganga uba baneemoto ezingakanani. The relationship with the Father. Let me end here. Ifa into kaThixo maphuma i-relationship with the Father, ngokujonge into eziphathekayo, ujonge izinto zamaSirayeli, uphumile kwi-relationship of the journey. UThixo zifuna uThixo, zihambe noThixo, ngoba le ndlela iyahambeka, le ndlela iyahambe. Waba connected naye, uzohamba nawe. Ibandla life ngokufuna ii-blessings, ngongamfuni uThixo. Bafuna into zakhe, bafuna ama-grapes, abafuni utyala, abafuni unkcenkceshela, abafuni ulima. Lafa ibandla ngokulambela ama-grapes. Bathanda iwayini, but iwayini abayazi uba mayivunwa iyanyathelwa, abayazi iwayini iyahluthwa. As wine iyabekwa ilaste for iintsuku, ibe ngathi ilahliwe, kanti kobuya kuyo izodekwa inemile. Abayazi buya abefundisa aba-leaders ziyakovulwa. Halleluya! Kanti kuzophuma into emnandi. Ndibona uMose oyilida namhlanje uthi, "Mpostole, ndinjengoMose mna." Ithi iBhayibhile from verse 12 isehla, wathi uThixo, "Mose, because you are my friend, wena ungumhlobo wam, sicommunicate into zasemazulwini, ndiyakunikeza i-communication yamazulwini, ndikunikeza imaterial futhi nezikolo zizobhalwa nguwe. Ngumhlobo wam wena Mose, angekhe thi usilahlekana. Uzowakhipha amaSirayeli ekuthanda engakuthandi. Wena uzohlala esifubeni sam, angekhe thi uphoncuke. Noba bangathetha kakubi ngawe, sizolamba sobabini, kodwa inye into, at the end of this day uzolala esifubeni sam, ngoba wena ndiyakwazi, angisoze ndikushiye." Lithi iBhayibhile uMose wamazi esengozini, nilahliwe ngabantu, kodwa into kaThixo ingakhangeleki ukuthi ilahliwe. Sometimes ingena emanzini, njengoMose wafakwa emanzini. Kuneenyoka ezasemanzini ezisikhangelayo each and every day, kuthiwa makafa umsithana, but ithi iBhayibhile uMose uJehova wamprotecta, uSomandla wamfihla. AbakaThixo bazofihlakala. Ngizothandaza. Wathi Mose, "Ndiyava kumntu bam." Amnikeze i-assurance, sinikeze nje ntoni na? I-assurance uba sizoba banye, akho nomnye onozosehlula. Kanti nantsi i-assurance, ubukhona bam. Hayi, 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 hayi. My presence will make a difference. Ubukhona uzobona ngesiqu Mose. Bathi ubuso bam. Le ndoda yambona uMose ngesiqu uThixo. Thina siphi presence yakhe? Simve sihla, but wathembisa kule nto, wathi uzonibona. Uzonibona kumaJiphutha, uzonibona kuFaro. Ngesiqu I will appear njengoThixo. Uzonibona. Ubona kwathethwa ngesiqu. Uthi wafika eGetsemane uYesu. Wabona inyoka, yindoda ehlele emangcwabeni. Uthe mayehlike emkhumbini, xa eqala unyathela, indoda esemangcwabeni yava ubukhona bukaThixo. Yaphuma le ndoda esemangcwabeni ngoba iva ubukhona bukaSomandla. Yafika yaguqa ezinyaweni zeNkosi uJesu, yathi, "Wena ubunyangele bahla ubukhona." Yakhanyeza ubukhona bakhe. Nanamhlanje ngizoshiya.